สวัสดีค่ะ อุ๊ย Chaw paˇ maˇ ไลฟ์สด lo, chaw paˇ ไลฟ์สด leh. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ a loˬ, chaw paˇ hpawˇ kaꞈ shu caˇ daꞈ la ve. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ, teˇ hkui lo a laˇ heꞈ mehˍ le, message hpawˇ ve chaw kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ maˇ g'a ไลฟ์สด heꞈ law. Luˇ e ve, nyiˇ hpawˇ g'a ไลฟ์สด leh le. YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ maˇ ไลฟ์สด heꞈ law mehˍ. YouTube paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, vaiˇ jaˇ neˬ 15 g'aˇ gaˬ la-oˬ law teˇ hkui teˇ kaꞈ. Oˬ, maˇ k'awꞈ te le naˍ, Facebook paˇ awˬ chi. Teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด piˇ a. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ, teˇ paˇ maˇ te g'a heꞈ leh. Go, go live. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, hkawehˉ keh le, a naˉ paˍ nehˉ-oˬ, a naˉ ma nehˉ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hk'e law daꞈ shaˍ. Awˬ yanˇ leuˉ k'ai le naˍ yaꞈ puiˉ. A cuˇ cuˇ leuˉ kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heꞈ mehˍ teˇ hk'e lo haꞈ. YouTube paˇ teˇ hk'e sheˍ mehˍ laˇ. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o mawˬ mehˍ. A loˬ, chi beuꞈ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ Gemini tiˉ g'awˬ le k'o, awˬ ha daꞈ jaˇ mawˬ k'o cheˆ cheˆ k'ai k'oˆ ma. Awˬ tehˬ ve le naˍ, awˬ pawˆ ve naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ le chi beuꞈ chi. Teˇ hk'e heꞈ mehˍ, YouTube paˇ awˬ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ. YouTube, YouTube teˇ peu-eˬ law daꞈ a shaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh a yehˇ yehˇ g'a te tcuh laˇ ve yoˬ. Hello, kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ leh chi teˇ ceuˬ office syndrome hpehꞈ a te laˇ ve a loˬ, chi ve maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Office syndrome hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le chi ve hkehˇ jaˇ law mehˍ le. Chi k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ kuiˬ ehˉ beuꞈ te lo k'o, naˍ laˇ k'o le chi k'awꞈ mehˉ k'aw a le haˆ bawˆ sehˉ pehˇ k'o hkehˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ kaꞈ yuˬ teh aˉ hk'aw kaꞈ yuˬ teh miˇ chaw hk'aw kaꞈ keu pfuhˇ leh yehˇ chehˇ ve le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, po hto YouTube paˇ awˬ meh hk'a peu-eˬ 287 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Oˇ, vaiˇ jaˇ ni awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, vaiˇ jaˇ law. A ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ-a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve mehˍ. Chi maˬ maˬ heuˆ gaˇ k'o awˉ lawˉ piˇ-a nyi le. Lo chi kaꞈ k'awꞈ kaˆ ve hk'aw hehˇ jaˇ k'o kaꞈ, hk'aw hehˇ jaˇ k'o kaꞈ, k'awꞈ kaˆ ve k'oˆ ve. Maˇ hpaw k'o-e haw le a loˬ. Hk'e hk'e le yaꞈ nyi, chi teˇ ha pa peuˬ leh awˬ, shaˉ teˇ ha pa ha pa suhˉ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi teˇ kaˬ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ sehˆ yaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve ceˇ. Teˇ hkui k'o-e mvuhˇ yeˬ laˬ le, teˇ hkui k'o-e mvuhˇ cha tsuhˆ, teˇ hkui k'o-e haw ve, teˇ hkui k'o-e gawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ tuˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ nyiˇ peuˇ laˬ-oˬ le. Hk'e te-a leh mvuhˇ cha kaꞈ k'awꞈ lehˬ ve, le chi beuꞈ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shaˍ nyi tehˆ nyi hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve ceˇ k'oˆ a laˇ ve chi po htoˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ a laˇ-oˬ law le yaꞈ nyi. Yaꞈ shawˉ k'o teˇ naˍ htaˇ k'o po htoˇ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ ve le. Baˆ-e mehˍ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ hehˉ dawˇ ve yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw kaꞈ a cawˬ. Hk'e te leh, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ. Hk'e te leh le, nyiˇ naˍ riˍ shehˆ naˍ riˍ gaˬ leh teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve mehˍ. Le teˇ pawˆ awˇ naˍ riˍ ngaˇ naˍ riˍ k'awꞈ gaˬ ve teˇ pawˆ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve. A loˬ, teˇ nyi teˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ sehˆ yaˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ le. Neˇ hui awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa ve aꞈ, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve naˉ, neˇ hui awˬ to piˍ pa maˇ taˆ-e ve le. Teˇ hkui haw teˇ hkui gawˬ te k'o le, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui mvuhˇ cha tsuhˆ. Chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ chi teˇ ceuˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve naˉ. Ok le, sha taˇ maˇ loꞈ-e heꞈ ve mehˍ teˇ hkui. Naˉ uˉ te daꞈ chehˇ heꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ, Aˍhkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ sawˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ laˇ-oˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ-a laˇ le. Hk'e te leh, awˬ lawn pui teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ luˇ piˇ naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. กดติดตาม follow le, cu lu k'o ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ hpehˇ-a laˇ le. Hk'e k'o follow ve กดติดตาม te-oˬ ve k'o taˇ k'oꞈ mehˍ le, k'awꞈ tawˆ-e ve mehˍ. Nyiˉ-a ve law k'o taˇ k'awꞈ nyiˉ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ lawˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ YouTube hpawˇ 367 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. A pi naˍ le paˍ ai k'oˆ leh gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ, zuhꞈ leh awˬ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Oˬ, na mehˍ jehˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai la mehˍ. Zuhꞈ muiˉ k'ai leh ngaˬ teˇ baˬ laˇ k'o a heˆ-oˬ le. Taˇ baˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ baˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ le g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui nehˉ lawˬ daꞈ shaˍ mehˍ le, teˇ hkui nehˉ. Yaˇ gaˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le yaꞈ nyi. Mvuhˇ cha lehˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le yaꞈ nyi. Yoˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, kanˉ te tuˬ peh jehˇ k'o, hk'aˬ ve g'awˇ lawˇ te k'ai tuˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ ve hk'aˬ ve kaꞈ te tuˬ teˇ hpaˍ laˇ k'o le, haˆ haˆ te peuˬ a gaˇ k'o, yaꞈ nyi kanˉ g'awˬ te ve, awˬ kaꞈ teˇ pawehˬ g'a caˇ ve, teˇ pawehˬ tiˉ caˇ taˇ ve. Hk'e k'o te leh, yaꞈ puiˉ haˉ nawˆ suhˍ k'awꞈ caˇ caˇ ve, ngaˬ piˇ nawˆ suhˍ piˇ laˇ leh, saˍ mvuh kaˉ kuˬ ve laˇ leh k'awꞈ caˇ caˇ ve, a loˉ suhˍ k'awꞈ hu lehˉ piˇ ve le yaˇ le, ngaˬ piˇ a loˉ suhˍ nyiˇ shehˆ suhˍ keu laˇ leh, yaˇ k'awꞈ hu lehˉ piˇ ve, yaˇ te caˇ lehˬ, iˉ kaˆ dawˬ aˉ leh, le iˉ kaˆ dawˬ aˉ leh awˬ g'uiˇ taˆ laˇ ve mehˍ ngaˬ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ sa taˇ pehˍ a mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Maˇ kaˇ ceˇ yoˬ leh a. Waˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ kaˇ leh. Awˬ tehˬ leh a maˇ kaˇ ve, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ bvuhꞈ taˇ laˇ ve maˇ kaˇ ceˇ. Kaˇ-oˬ leh a, Facebook paˇ awˬ kaˇ-oˬ leh a. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ maˬ k'awꞈ na nyi tuˬ kaꞈ maˇ kaˇ taˆ e laˇ leh k'oˆ ma. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o, ngaˬ naꞈ uˉ hk'aˬ ma te kaꞈ le chaw maˇ kaˇ law k'o awˬ bon maˇ g'a heˆ leh. Taˍ yoˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ-oˬ, hk'aˬ hpawˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ ไทยไมค์ k'oˆ leh, ได้ยินชัดเจนดี ceˇ ขอบคุณนะคะ คุณไทยไมค์ yaˇ paˍ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, na miˇ lawˇ sha k'oˆ leh, te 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 k'o k'o kaˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ suhˍ ha leh awˬ hiˉ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Le suhˍ ha leh hiˉ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. OK le, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ laˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ piˍ pa k'ai ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sha taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui geh awˬ ve sha taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ a le. Oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peuˬ te law leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ ha pa 21 suhˉ peuˬ la hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ maw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ pehˇ a leh a k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maw ve htaꞈ pa taw, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ nehˆ gaˬ jaˇ leh awˬ laiˉ hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ miˬ paˆ haˉ paˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ miˬ paˆ jaˇ ceˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ le, teˇ geh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ponˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุแมกโม k'oˆ ve chi teˇ diˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo heuˆ e ve yoˬ. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo heuˆ e ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve mvuhˇ จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ hk'a gaˬ le iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ma le, นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล te leh รองนายกรัฐมนตรี teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh, le mawˇ teˇ hpaˍ ca ga piˇ ve leh le chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le teˇ yehˬ ve 9000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh miˬ tcuhˉ hpawˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ le peuˬ laˇ htaˇ suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ le yehˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ, kanˉ maˇ g'a te caˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ le luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ taˍ ve sa taˇ lehˬ, le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ pawˆ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi le hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo แมกโม k'oˆ ve chi tuˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve htaꞈ pa taw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ shaˉ a ciˉ jawꞈ hui aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. 60% taˍ leh 70% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 12 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ le k'awꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ. 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo law mehˍ. Le ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Le hk'e te leh 8 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ nyi chi awˬ hk'aw lo le 30% taˍ leh 40% ceˇ. Ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 12 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. K'awꞈ puiˉ aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ nyi chi awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ 8 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ la law 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Ha pa suhˉ 9 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ ha pa suhˉ 6 nyi taˍ leh 7 nyi awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% leh le ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ ภาคอีสาน hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ le, ha pa suhˉ 6 nyi te leh 8 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o le 9 nyi 10 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ ve le gawˬ ve haw ve hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ ve lehˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te peˍ pa laˇ k'o chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga e jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ chi nyi suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ gaˬ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hpawˇ law k'o le mvuhˇ haw gawˬ ma tcuhˉ tcuhˉ gaˬ la paˇ awˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ naˉ le hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ gawˬ la awˬ heˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ teˇ hkui ceh tiˉ le gawˬ aˉ ve le hk'e k'o taˍ va ve awˬ yanˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ la k'o lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ heꞈ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a loˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'aw lo le hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ g'a ve le mvuhˇ miˬ yaˇ hk'aiˉ loˇ a naˍ teˇ naˍ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ mehˍ neˉ hui จังหวัดเชียงใหม่ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ ngaˬ kaꞈ เชียงใหม่ chehˇ a ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ le hk'aiˉ loˇ a naˍ. Hk'e k'o hk'aiˉ loˇ a naˍ chi lehˬ puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve a naˍ chaw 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 maˇ pehˉ daꞈ puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ daꞈ la ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ k'ai peuˬ ve 46750 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ ve le hk'e te leh hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ leh awˬ naˍ leh suh k'ai peuˬ ve chaw kaꞈ 50 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Caˇ laˇ maˇ jaˇ ve ka naˉ mehꞈ yoˬ mehˍ le 50 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ suh ve leh le k'awꞈ nyi nyi shaˍ hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ lehˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. A loˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ naˍ baꞈ teˇ ceˇ puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ lehˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ 3 le จังหวัดแม่ฮ่องสอน neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti yoˬ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ แม่ฮ่องสอน naˍ baꞈ 3, naˍ baꞈ 4 สมุทรสาคร hpawˇ ceˇ, leh naˍ baꞈ 5 law k'o จังหวัดลำพูน ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ le hk'aiˉ ro a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve le naˍ baꞈ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aiˉ ro a naˍ chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw htaꞈ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ pehˇ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to aꞈ maˇ g'a cheꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a faˍ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw maˇ g'a cheꞈ tuˬ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ. Puiˉ caˇ k'aw chaw le iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh le awˬ yehˉ hpiˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ k'aˉ tcuh chi teˇ ceuˬ mvuhꞈ kaꞈ naˉ vaiˇ jaˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, aˉ k'aˉ tcuh kaꞈ le iˉ kaˆ teuˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ tcuh mvuhꞈ le, hk'a dehꞈ beh hoˆ le, neˇ hui luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ beh hoˆ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ ro a naˍ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ tehꞈ k'oˆ leh Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Teˇ hkui meh Facebook paˇ ngaˬ ไลฟ์สด ve jehˇ-oˬ le naˍ. Hk'e k'ai a mawˬ le jehˇ a mawˬ leh a, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le teˇ peuˬ k'awꞈ na laˇ chehˇ ve ไลฟ์สด ve jehˇ-oˬ le naˍ le. Tawˆ chehˇ a le. Facebook paˇ awˬ mehˍ tawˆ chehˇ a le. OK tawˆ chehˇ a ceˇ le laiˉ g'aˇ Messenger hpawˇ k'awꞈ taˆ laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui g'a na laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ taˆ la leh kanˉ te k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve naˉ le นายก naˍ baꞈ 32 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui kanˉ te k'ai chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zuhꞈ ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve maˇ heˆ ve ซื่ออยู่เอกชน teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˬ leh g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'a dawˬ cawˇ g'a yehˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ ve ซื่ออยู่โรงพยาบาลเอกชน teˇ hpaˍ lehˬ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ paˍ naˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ g'a hto piˇ heꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ le ngaˬ hui ซื่ออยู่เอกชน hk'aw ca zuhꞈ e k'o naˉ le, awˬ hpfuhˇ maˇ k'oˆ laˇ heꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ naˬ k'o haˆ na e gaˇ ve htaꞈ pa taw g'awˬ zuhꞈ leh haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh tawˆ e teˇ nyi gaˬ leh naˆ tsuhˇ hpfuhˇ awˬ meuˍ awˬ sehˉ k'oˆ laˇ k'o, haˍ hpaw e la ve le, chi k'ai la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ เอกชน teˇ kaˬ le le kaꞈ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ เอกชน teˇ kaˬ le le kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca haꞈ shaˉ la taˍ ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ haꞈ shaˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ heꞈ ve ceˇ. Maˇ haꞈ shaˉ heꞈ htaˇ kaꞈ le awˬ lawn k'o, haꞈ shaˉ peuˬ htaˇ k'oˆ piˇ ve law k'o, teˇ hpaˍ law k'o piˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ เอกชน teˇ kaˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a la maˇ g'a la a shu yawˇ awˬ to chi nyi tehˆ nyi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hto piˇ heꞈ ve ceˇ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี lehˬ awˬ le รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve le นายอนุทิน kaꞈ a loˇ kanˉ te jaˇ mehˍ le chi teˇ ceuˬ le. Yaꞈ mvuhˇ awˬ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี hpawˇ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh cuˬ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve teˇ hpaˍ le tcuhˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ k'ai awˬ lawn le. Hk'e te leh kanˉ te jaˇ law mehˍ le yawˇ kaꞈ le hk'a caweh tuˉ k'o le, le taˍ hpehꞈ htaˇ hk'e le hk'a dehꞈ coˇ caˇ te laˇ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ จังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ hpawˇ le จังหวัดสุรินทร์ le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ le maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ, mvuhˇ awˬ yaꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpaw toˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o kanˉ maˇ g'a te caˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpu shi ca ve hpawˇ kaꞈ heuˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ yehˬ k'a ve aꞈ naˉ le 2000 baꞈ taˍ leh 5000 baꞈ hk'a gaˬ ga piˇ ve ceˇ le. Yehˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ ve hiˉ nyi awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o, teˇ yehˬ k'a ve 5000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Suhˍ nyi awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o le 2000 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'ai leh g'a hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le htaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ leh g'a hpuˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le teˇ yehˬ k'a ve 9000 baꞈ k'awꞈ caˇ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le นายภราดร le ปริศนา นันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สำนักงบประมาณ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ le budget htaꞈ nyi haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui คณะกรรมการ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh awˬ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการคนละครึ่ง le chi teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hto laˇ k'ai peuˬ ve lehˬ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 15 nyi htaˇ law k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi mawˇ hawˇ paˍ mehˍ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ leh mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa 15 nyi awˬ hk'aw lo le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ tawˆ la taˍ ve lehˬ saiˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ pawˇ tcuh ceˇ. Saiˍ lonˉ k'o hpehꞈ sha jaˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o saiˍ ehˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ le nawˬ hui kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o 15 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le yehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ 20 nyi taˍ leh 26 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 20 nyi taˍ leh 26 nyi k'o hkawꞈ nyi ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve law le โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียน leh awˬ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo ceˇ hk'a peu-eˬ nyiˇ laˬ g'aˇ ceh, 20 laˬ g'aˇ nyiˇ laˬ maˇ heˆ 20 laˬ g'aˇ ceh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Chi teˇ ha pa 20 nyi taˍ leh 26 nyi law k'o le baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh yehˇ gaˇ ve law k'o le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Chi teˇ hkui ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ mehˍ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ลงทะเบียน tuˬ ve maˇ hpaw heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo nawˬ hui ดาวน์โหลด veu laˇ leh โทรศัพท์มือถือ hk'aw keu teh a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo 20 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le 20 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o lehˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw haˆ keu k'o awˬ lawn haˆ keu leh haˆ ลงทะเบียน k'o haˆ g'a tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. 20 nyi taˍ leh 26 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ maˇ na g'a ve law le. Baꞈ hk'o co cawˬ ve teˇ moˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ g'a ลงทะเบียน tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, na loꞈ la ve cawˬ-e maˇ heˆ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ, baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui teˇ ha pa le le pa caˇ chehˇ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ 300 baꞈ ve a le, k'awꞈ htehˍ laˇ ve ceˇ 850 baꞈ. Hk'e k'o, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ mawˇ pa caˇ ve le, 1150 baꞈ hpfuhˇ hk'a gaˬ mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi lehˬ, teˇ ha pa pun teˇ ha pa ceh ceˇ. Hk'e k'o, 11 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ 1150 hpfuhˇ pa kaꞈ hpehꞈ-aw naˉ, maˇ heˆ leh le, 11 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ teˇ suhˉ ca pai kaꞈ hpehꞈ ve le. 11 ha pa maˇ peuˬ ceh ceh law k'o yehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te a leh 12 ha pa law k'o, 12 ha pa awˬ pon g'a k'awꞈ yehˇ ve, nawˬ maˇ yehˇ peuˬ leh leuˉ ve law k'o, 11 ha pa awˬ pon lehˬ tawˆ baˬ ve ceˇ. 12 ha pa awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ laˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, teˇ kuiˬ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le, teˇ pawˆ teˇ mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui a le, 850 baꞈ, 300 baꞈ g'a chehˇ a ve 850 baꞈ k'awꞈ htehꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpawˇ tiˉ cawˬ ve lawˬ le. Teˇ g'aˇ ve a, 850 baꞈ 200 pa g'a htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ kuiˬ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le, nawˬ hui law k'o le, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o, teˇ hkuˇ maˇ tawˆ law k'o maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ g'a tawˆ ve naˉ, teˇ nyi ve a 200 ceˇ, teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ g'a tawˆ ve, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 200 tawˆ k'o neˉ hui kaꞈ 200 tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve a, 400 hpu neˉ hui mawˇ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o 29 nyi teˇ chi a pa awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh yehˇ tcuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ taˍ leh le โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn kaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve, บัตรคนจน maˇ cawˬ, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ a le, yehˇ maˇ g'a ve naˉ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ maˇ cawˬ, แอปเป๋าตัง maˇ te puiˉ le, chi teˇ moˍ law k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve cawˬ e meh le. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ geh awˬ liˇ mui a leh kanˉ g'a te k'o lehˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a mui a ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ maw maw law k'o le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'e k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ k'o nawˬ hui a kaꞈ le teˇ pawˆ haˆ k'awꞈ paoˉ hto la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa le, 10 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ le, aˬ ma aˬ ma g'a ve lehˬ ceˇ le, aˬ ma aˬ ma g'a tuˬ ve lehˬ chi teˇ ha pa mehˍ. Hk'aˬ hk'e ma g'a tuˬ ve lehˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o mawˇ pa caˇ awˬ lawn le, pa caˇ veu laˇ leh k'awꞈ la awˬ lawn le. Chi teˇ ha pa mehˍ, 10 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve teˇ hpaˍ le, yuˬ veu laˇ leh le hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 10 ha pa awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve le k'o k'o le, awˉ lawˉ ha pa suhˉ teˇ nyi le awˬ hk'aw lo loꞈ la ve lehˬ, mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpu le, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la leh g'a pa caˇ ve yoˬ le. Pa caˇ awˬ leh aꞈ, teˇ hpaˍ k'o pa caˇ awˬ, teˇ hpaˍ k'o maˇ pa caˇ eꞈ ceˇ le. Hk'e k'o aˉ ca pa caˇ e mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ ha pa pun teˇ ha pa ceh ve mehˍ le. 300 baꞈ ve chi pawˇ daꞈ leh laiˉ ha pa pawˇ daꞈ leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ pa caˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'o k'o maˇ hpehꞈ le. Chi teˇ ha pa pun teˇ ha pa ceh ve naˉ. Hk'e k'o 300 baꞈ ve chi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ, aˉ heˆ leh aꞈ loꞈ la oˬ le. Hk'e te aˉ leh le, aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 80 baꞈ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai hpehꞈ ve peuˬ aˉ leh le, loꞈ meh maˇ k'oˆ loꞈ hkiˇ teˇ hpaˍ tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 750 baꞈ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ teˇ ha pa le le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a tuˬ ve peuˬ aˉ leh 20 nyi htaˇ law k'o, คนพิการ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ g'a ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh 24 nyi law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, hpu 100 baꞈ k'awꞈ g'a ve le. A loˬ, g'a kuiˬ teˇ mawˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, g'a kuiˬ teˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ chehˇ ve chi teˇ ha pa lehˬ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a heˆ ve yoˬ. Suhˉ teˇ ha pa e leh 850 baꞈ ve le mawˇ pa caˇ tuˬ ve k'awꞈ g'a htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ ha pa le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ k'oˆ leh pa caˇ poˬ mehˍ ceˇ. Eˬ le teˇ hpaˍ k'o pa caˇ leh caˇ kaꞈ caˇ poˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Peuˬ aˉ leh le sa taˇ yuˬ veu laˇ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ heˆ ve le. A lo, taˍ nyuꞈ ciˉ maiˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ceˇ le แก๊ง call center ceˇ k'oˆ ma, hpu hk'a peu-eˬ naˉ le, hpu hk'a peu-eˬ k'awˇ sehˉ baꞈ ceˇ k'oˆ ma yoˬ le naˍ, teˇ peuˬ วัน shaˍ le, หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน le k'awˇ sehˉ baꞈ le แก๊ง call center mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ g'aꞈ chaꞈ g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh awˬ le g'a hk'awꞈ ve ceˇ, k'awˇ sehˉ baꞈ hk'a peu-eˬ le awˬ bon daꞈ jaˇ le. Chi teˇ g'aˇ แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai piˇ kaꞈ, yawˇ ve hpu taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ naˉ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu hk'aˇ g'aꞈ chaꞈ leh awˬ hoˆ baˬ g'a ve htaꞈ pa taw le hpu k'awˇ sehˉ baꞈ le awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve ceˇ le awˬ bon daꞈ jaˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a hk'awꞈ le maˇ awˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ vaiˇ jaˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ bon daꞈ jaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ แก๊ง call center hpu hiˍ caˇ k'ai ve k'awˇ sehˉ baꞈ ceˇ le, k'awˇ sehˉ baꞈ ceˇ mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e te laˬ kaꞈ gaˬ la yoˬ, ngaˬ hui k'oˆ e maˇ g'a htawˇ jaw le awˬ sehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o k'awˇ sehˉ baꞈ ceˇ le hk'e te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ le k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le awˬ bon daꞈ jaˇ le. G'a k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ taˍ nyuꞈ hpaˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ คดี naˉ le, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve คดี chi teˇ hpaˍ k'aˉ taˍ ve awˬ sehˉ คดี ceˇ mehˍ le, awˬ sehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ laˬ hk'e te laˬ คดี ceˇ, ปวดโธ่ ปวดโธ่ แก๊ง call center hiˍ lehˬ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve naˉ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o kaꞈ teˇ sehˉ คดี ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te laˬ คดี ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ teꞈ taˍ ceˇ mehˍ le. แก๊ง call center hpu teˇ hpaˍ hiˍ caˇ ve chi neˉ hui leh jawˬ a laˇ ve law k'o 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ aˬ ma te k'ai naˉ tawˇ g'a-oˬ laˇ, teˇ awˇ teˇ le chi ve aꞈ, 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi maˇ poˬ heꞈ htaˇ nawˬ hui lehˬ awˬ to jawˬ a laˇ k'o naˉ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve aꞈ haˆ te k'ai le. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ g'a leh le, hpu k'ai hk'aˇ บัญชี teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ hoˆ baˬ g'a ve law k'o, chiˇ tawˍ chiˇ g'a ve law k'o le hpu teˇ hpaˍ g'a hk'awꞈ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui laiˉ nyi gaˬ awˬ htaˇ dawˇ nawˇ la ve law k'o le, g'a hk'awꞈ tuˬ haꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ tuˉ k'o awˬ bon daꞈ jaˇ le, เชียงใหม่ chaw law mehˍ le, k'awˇ sehˉ baꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ te laˬ gaˬ la yoˬ, แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai a ve le. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'a hk'awꞈ heˍ ve ceˇ le. Taˍ nyuꞈ เชียงใหม่ kaꞈ cheu jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o le, วันออกพรรษา hpehꞈ ve mehˍ le. วันออกพรรษา chi le tzuhˬ maˇ k'oˆ เบียร์ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ ceˇ. Hawˇ ve law k'o lehˬ le, hawˇ paˍ maˇ k'oˆ vuiˬ dawˬ paˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo hkawꞈ ha pa haw leh hpu kaꞈ teˇ meunˍ baˬ hk'a geh meuˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ, เบียร์ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, shawˉ teˇ nyi ceˇ a heˆ le. Awˬ lawn k'o hpaˍ saˍ hpawˇ ve a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ วันออกพรรษา le shehˆ ha pa suhˉ chehˇ peuˬ leh tawˆ la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ lehˬ le tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ maˇ g'a dawˬ ceˇ le. Hkawˇ hpiˆ taˍ ve kaꞈ hehˇ a mehˍ le, shaˍ teꞈ teꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ tawˆ la awˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 26 hawˇ ve teˇ moˍ aꞈ, tzuhˬ maˇ k'oˆ เบียร์ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ piˇ ceˇ. Hawˇ piˇ ve law k'o hawˇ paˍ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh hpu kaꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'a geh meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. A loˍ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ dawˇ lehˬ le ha pa suhˉ hiˉ nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tzuhˬ dawˬ เบียร์ dawˬ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e dawˬ k'oˆ e teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˬ poˬ dawˬ leuˉ law k'o tzuhˬ เบียร์ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ naˉ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ poˬ htoˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ taˍ nyuꞈ daꞈ ห้วยกุ้ง k'oˆ ve teˇ hk'aˇ-oˬ le, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ mehˍ le, yaˇ maˆ suhˍ g'awˬ laˬ law ceˇ k'oˆ ma teˇ meunˍ suhˍ ceˇ le. Yawˇ k'oˆ ve awˬ อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ vuiˬ laˇ ve ceˇ. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ pawˇ jaˇ law le, teˇ suhˍ ve 14 baꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ yawˇ g'awˬ veu laˇ leh le ca g'awˬ k'oˍ piˇ a te a ve ceˇ heuˆ paˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ daꞈ maˇ poˬ g'a taˍ le, taˍ nyuꞈ g'aꞈ chaꞈ g'a heˆ ve naˉ le. A loˍ kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ law k'o ceˇ maiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma le. Yaˇ maˆ suhˍ suhˍ laˬ suhˍ g'awˬ laˬ law ceˇ Le awˉ lawˉ htaˇ law k'o vaꞈ hpuiˇ g'awˬ ve te a ve ceˇ k'o maˬ hk'e te leh vaꞈ hpuiˇ hk'aw doˆ laˬ law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve yawˇ g'awˬ laˬ hpfuhˇ chi 20,000 baꞈ ceh g'a ve k'oˆ ve ceˇ. Le vaꞈ hpuiˇ htuˉ pui hk'aw keu laˬ le g'awˬ laˬ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a loˉ taˍ nyuꞈ cheuˬ jaˇ le. Le taˍ nyuꞈ cheuˬ jaˇ ceˇ maˬ chaw ceˇ k'oˆ ma mawˇ taˍ nyuꞈ daꞈ จังหวัดแพร่ hpawˇ taˍ nyuꞈ chaˬ g'a heꞈ ve ceˇ yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ le. Suhˍ laˬ suhˍ ceˇ k'oˆ ma pu htoˇ g'a g'awˬ k'o g'awˬ maˇ jaˇ law mehˍ le yaˇ maˆ suhˍ le. Hk'e k'o chi k'awˇ ha pa te leh 10 ha pa chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ 18 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ yaˇ aiˉ kaꞈ a loˉ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai yawˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ haˆ tawˍ baˬ g'a peuˬ piˇ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai ve maˇ jaˇ oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ taˇ la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw kanˉ kaꞈ te jaˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ teˇ law le pu htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ 36 ve teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ maˬ le yaˇ nehˬ จังหวัดน่าน ve chaw ceˇ, yawˇ chi mawꞈ htawˍ le dehˬ le awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve ceˇ k'oˆ maˬ le a loˬ, awˬ ha pa gaˬ ceˇ mehˍ g'aˇ hteꞈ bvuhˬ ve le hk'e te leh, k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh le peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ aˉ htaw k'awꞈ ka tuˬ a leh le oˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve awˬ chawˇ paˆ yehˬ aˉ htaw k'awꞈ g'aꞈ chaw ve ceˇ le pu htoˇ nyi ma hk'e caw caw uiˍ ve le htaꞈ awˬ hk'aw lo haˆ g'awˬ keu loˬ le. A loˬ chi beuꞈ chi chaw kaꞈ nyi ma haiˬ jaˇ k'oˆ maˬ nyi ma eˬ maˇ zuhˬ nyi ma eˬ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ lonˉ shawˍ a leh aˉ htaw taˆ tuˬ a leh chaw aꞈ g'aꞈ chaw ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yuˬ g'a leh htawnˍ hk'aw hpeh keu awˬ kaꞈ maˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o cawˬ kaꞈ cawˬ heꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te tuˬ le awˬ lawn k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ nyi te toˆ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ le, maˇ daꞈ ve chaw cawˬ maˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ nyi le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ปริญญา g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le awˬ ha htawꞈ ve cawˬ ve ceˇ, 600 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi a lo ka hkaˇ jaˇ ve co hpawˇ le yaꞈ nyi le, chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw te toˇ ve law k'o kaꞈ sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ naˉ le sa taˇ naˉ k'o naˉ le, neˉ hui awˬ to kaꞈ awˬ yaˇ suh ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ pu htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ law k'o a shaꞈ g'a suh k'ai ve le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca ceˇ le haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh g'awˬ diˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ law k'o le naˆ yuˬ leh bawˆ pehˍ heꞈ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve law le awˬ miˇ ma bawˆ pehˍ leh yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ bawˆ pehˍ suh ve ceˇ. A lo awˬ hpawˇ miˇ ma le haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ hk'aw lo diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ yehˬ k'a le hpaˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw diˇ daꞈ g'awˬ daꞈ leh pa haˉ cawˬ leh awˬ leh meuˇ law k'o awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ suh sheˍ ve le haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi lehˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le maˇ te heˆ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ lawn k'o awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le pu htoˇ, chi kaꞈ awˬ e awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ e law k'o e le suˉ deꞈ liˇ hk'aw ve saˍ laꞈ hkuˆ ma ceˇ, awˬ yaˇ law k'o e มหาวิทยาลัย hk'aw liꞈ hiˇ chehˇ ve ceˇ, pu htoˇ yaˇ maˇ suhˍ sehˆ sehˉ suhˍ muiˬ suhˍ g'awˬ leh nawˇ awˬ laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve chaw g'awˬ k'oˍ piˇ ve law ceˇ. Awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ le hk'ai te naˍ maˇ suhˍ le hk'e taw taw kaꞈ te ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o htawnˍ hk'aw maˇ poˬ ve yoˬ le, htawnˍ hk'aw maˇ poˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ hpu htaw ภาค 1 hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui เครือข่าย le เว็บพนันออนไลน์ k'oˆ ve naˉ maꞈ tehˬ te ve online hk'aw ve le awˬ moˍ geh awˬ hpfuhˇ 1000 laˬ yuˬ g'a ve ceˇ paˉ Hto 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 hto, chi ma ma kaꞈ yuˬ g'a law le. Teˇ hinˉ laˬ ceˇ mehˍ le. Maꞈ tehˬ te ve chi kaꞈ awˬ yiꞈ caˆ hehˉ jaˇ ve teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o, maꞈ tehˬ te leh paw sha ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Maꞈ tehˬ te law k'o leh meuˇ haꞈ suh g'awˇ suh peuˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le 5 naˍ riˍ hk'e htaˇ le, mvuhˇ awˬ กู้ชีพ hpawˇ ซอยศูนย์วิจัยพระราม 9 kaˇ yaꞈ k'aw ถนนพระราม 9 แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง teˇ taw hpawˇ เจ้าหน้าที่กู้ภัย geh awˬ โทรศัพท์ gaˬ la ve ceˇ, aˬ miˍ toꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh loꞈ e leh le, 30 naˍ hteˇ hk'e yehˇ htaˇ le, aˬ miˍ htaꞈ iˉ kaˆ bawˆ pehˍ g'aˇ ve ceˇ mehˍ. Oˬ, aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le. กู้ชีพ chi yaꞈ k'aw e maˇ k'ai te k'o le, k'ai gaˬ htaˇ gaˬ k'o haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ yehˬ kaꞈ po htoˇ G'uiˬsha bon yoˬ le. Aˬ miˍ caˆ maw jaˇ-oˬ ve k'oˆ ma ngaˬ yehˬ mui shawˉ vuiˬ a ve le, shu yehˬ awˬ piˍ vuiˬ a ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ vuiˬ leh chehˇ a ve chehˇ laˬ mawˬ le, teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ-oˬ. Hk'e te leh aˬ miˍ caˆ chi piˍ jaˇ leh aˬ miˍ ปลั๊กไฟ mehˍ oˇ awˬ hk'aw toꞈ ve law k'oˆ ma awˬ bon daꞈ heꞈ le. K'awꞈ g'aꞈ chaꞈ g'a leh aˬ miˍ caˆ k'awꞈ gu pa puˬ le teˇ hkui toˉ k'o le. Maˇ heˆ k'o aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร k'o yehˬ teˇ yehˬ mehˆ teˇ miꞈ ceh tiˉ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai peuˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hpawˇ kaꞈ le YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ le naˍ. YouTube hpawˇ hk'a peu-eˬ 869 g'aˇ, Facebook paˇ 1700 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ hkui hawˇ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ. Teˇ lawˆ ve ngaˇ meˆ cawˬ ve ceˇ, teˇ lawˆ ve aꞈ 3000 baꞈ le 32 haˉ haw ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ Laˇ hu ve maˇ k'oˆ le mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ gaˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ 150 lawˆ hk'e le cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu la-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ ha pa 16 nyi hk'a gaˬ naˉ le mawˇ hawˇ tuˬ ve maˆ ca ve k'o naˉ maꞈ caˉ ve le teˇ hkuˇ g'a maˆ ca laˇ ve, teˇ lawˆ ve 3000 baꞈ law k'o teˇ hkuˇ law k'o 1500 baꞈ hk'e g'a keu laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nuˇ awˬ le hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti ngaˬ ve kaꞈ shu awˬ hpfuhˇ keu la-o k'o maꞈ caˉ la-o k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o 50000 g'a maꞈ caˉ-oˬ ve chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh mawˇ hawˇ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ awˬ tiˉ cawˬ heꞈ mehˍ le. Haˆ keu la le. Hk'e te leh keu la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui le hpu g'awˆ chehˇ-oˬ mehˍ le. Maꞈ caˉ hpu teˇ hkuˇ g'awˆ ve chi teˇ ha pa 16 nyi hk'a gaˬ hpaw leh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Live กลุ่ม te a ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le oˇ kaꞈ teˇ hk'a awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ hawˇ ve teˇ hpawˇ pehˍ tuˬ yoˬ le. Caˇ tuˬ hawˇ ve teˇ hpawˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le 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 hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le meh hkaˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Mawˇ hawˇ kuiˬ paˇ-oˬ, mawˇ hawˇ kuiˬ le, ca kuiˬ paˇ-oˬ, ca kuiˬ paˇ-oˬ ve le meh hkaˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ti leuˉ a heꞈ tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ nyiˇ hinˉ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn le hk'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve 2569 hk'awꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le 17 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa January ha pa, hk'e k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ te tawˆ chehˇ-oˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ hawˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh Laˇ hu ha pa liꞈ kaꞈ te tawˆ chehˇ-oˬ le. Teˇ hk'oˆ ve aꞈ 100 baꞈ le chaw Laˇ hu ha pa liꞈ leh le mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ meh maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ te hawˇ leh g'a ve awˬ meh taˍ leh Laˇ huˍ ha pa liꞈ teˇ hawˉ leh awˬ meh g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ-aw ve yoˬ. Ha pa liꞈ teˇ maˬ g'a vuiˬ laˇ kaꞈ le Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ-aw ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˇ ha shaˍ le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ le ไมเกรน hpehꞈ uˉ hpu hpeuˆ hk'e sha geh law k'o le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve le naˆ tsuhˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a lo uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ paˇ k'ai le. Hk'e k'o chi ve hkehˇ a mehˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ uˉ k'oˍ naˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve nawˬ ve naˆ tsuhˇ chi maˇ yehˇ-aw maˇ hpehꞈ-aw shaˍ ma-oˬ ceˇ le. Uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ chi yehˇ leh uˉ hpu kaꞈ maˇ g'a g'oˍ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ le. Chi hk'e k'ai ve law k'o น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ hk'e te bawˆ a k'o le ce le. Niˇ nawˇ e kaꞈ maˇ k'ai mehˍ. A loˬ hawˉ jaˇ le. Niˇ nawˇ e kaꞈ maˇ k'ai uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ muiˬ kaꞈ k'awˇ e k'ai mehˍ le. Le hk'e te suh le bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o le, niˇ nawˇ e maˇ k'ai le. Hk'e k'o co awˬ shaˍ hk'aw chi loꞈ e ve hk'e k'o neˇ hui awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hkehˇ-aw k'oˆ laˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o awˬ to teˇ hkuˇ baˆ sheh leh laꞈ sheh chuˇ ve ceˇ. Chi ve yehˇ k'ai yehˇ laˬ leh yawˇ k'oˆ leh le, a ciˉ na na te la g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve hkehˇ-aw law k'oˆ laˇ ve le. Peuˬ a peuˬ a laˇ k'o teˇ ha pa le le kaꞈ teˇ ha pa nyiˇ kaw nyiˇ kaw hk'a dehꞈ shaˍ chehˇ ve k'oˆ ma le. Laiˉ g'aˇ le yehˇ laˬ mawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ hkehˇ piˇ leh le k'awꞈ caˉ leh yehˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa haˉ cawˬ ve le chaw teˇ hpaˍ law k'o le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ a leh kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ hto laˇ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi teˇ ha pa teˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baˬ awˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ chi leh le, hkaˍ naˍ ciˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ 18 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ a leh 22 nyi htaˇ le, 22 nyi htaˇ law k'o 11 ha pa mehˍ le. 22 nyi htaˇ 11 ha pa law k'o kaꞈ, Hoˍsaˍnaˍ ceˇ caˬ awˬ le nuˇ awˬ baˬ kaˉ awˬ ceˇ. Peuˬ a leh le kuˇ suiˉ hpawˇ le 25 nyi 10 ha pa htaˇ le 25 nyi 10 ha pa kuˇ suiˉ hpawˇ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le 25 nyi 10 ha pa nuˇ awˬ kuˇ suiˉ awˬ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh 18 nyi htaˇ law k'o kaꞈ le nawˉ hkiˉ oˇ ceˇ caˬ awˬ hkaˍ naˍ nawˉ hkiˉ awˬ ve hkaˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o saˍ lonˉ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ le nuˇ kaꞈ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve bawˆ sehˉ tuˬ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ yaˇ dom heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. 18 nyi nawˉ hkiˉ oˇ le hkaˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ laˬ tuˬ yoˬ. 25 nyi kuˇ suiˉ hk'aˆ awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ loˍ ve law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ peuˬ aˉ k'o le, teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh teˇ 22 nyi taˍ leh 25 nyi law k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh le bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyiˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ teˇ awˬ meh keu laˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ aw le. Ngaˬ k'awꞈ g'awˇ leh oˇ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ moˍ le le kaꞈ teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la-oˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ meh la ve htaꞈ pa taw le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ-aw ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ha lehˬ ha k'a caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te mehˍ. Hk'e k'o hk'aw mehˉ g'a shaˍ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ hawˉ g'awˬ taˆ la yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 880 g'aˇ gaˬ ve ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'o leh, Min le 90 19 kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, Laˇ huˍ kaꞈ le, Happiness Inn kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ, Ruˇ faˉ kaꞈ le, a pi na reh pa ai ngaˬ hui ceˇ haiˉ awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ mehˍ suh la yoˬ ceˇ yoˬ le. Le ประพันธ์ ลีซู aˉ hpehꞈ le, awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do kaꞈ chehˇ laˇ awˬ ceˇ ta le, yaˇ paˍ kaˇ daꞈ a ceˇ, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do k'oˆ leh, le hpo liˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ le a le. Ceˇ maˬ mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ le. Luˇ siˉ kaꞈ le Htaiˇ mai k'oˆ leh kaˇ daꞈ a ceˇ, yaˇ paˍ na miˇ lawˇ saˍ aˉ sa na miˇ saˍ raˇ hpu siˍ le, Laˇ huˍ le, นายโจเซฟ kaꞈ le hpo liˇ kaꞈ le, caꞈ co haˉ laˬ na tehˉ le, MP le, daweh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ, liꞈ bvuhꞈ puiˉ paˍ k'oˆ e, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ le g'a k'ai tuˬ awˬ pon piˇ paˍ piˇ ma kaꞈ hpehꞈ a nyi le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.